Omu kigaaniiro kyaitu ky'okwontsya omwana eri izooba reka tutandikye turikwongyera kumanya okwontsya omwana nikimanyisa ki. Okwontsya nikimanyisa okuteeka omwana waawe aha ibeere akanyunyuta ninga shi akasika enywanto amashereka gakamuza omu kanwa ninga akagamira. Ninga shi ogundi omuringo ogw'okwontsya ahakuba baingi nituteekateeka ngu okwontsya nikimanyisa okuteeka omwana aha ibeere kandi oshanga ngu abantu abaine emirimo abatarikwikirizibwa kutwara abaana aha mirimo Tibamanya okwontsya niki. Nana ari aha murimo, okwontsya nikimanyisa kutsiga wakamira omwana waawe ninga shi omu rujungu wapampingira omwana waawe amashereka okagateeka omu bukopo okagabiika gye, omwana ogwe bakamuheereza bwanyima y'okugira enjara. Buri muntu weena naakimanya ngu omwana aine kwonka. Kwonka shi eki kiine kumara bwire burikwingana ki? Kwonka abashaho nituhabura ngu, Reebeka ngu omwana waawe noomwontsya emirundi etari hansi y'emirundi munaana. Noobaasa kugumizamu ohitsye 12 nainga n'okurengamu, kwonka reebeka ngu emirundi ei orikubara kuruga omu 24 hours nainga shi eizooba ryona, bwasheesha eriizooba shaaha emwe zaakuhika shaaha zingahi ez'ekiro, reebeka ngu omwana waawe yaahitsya emirundi munaana. Kandi waaba noobaasa kweyongyera okumwontsya na munonga iwe orikubaasa kuba oine omwana waawe oba n'aha murimo oba torikukora ori omuka n'omwana waawe, noobaasa kumwontsya kuhitsya emirundi 12 nangwa n'okweyongyera kugira ngu omwana waawe ahaage afune amagara marungi. N'obu kiri eiteeka ngu omukazi aine kwontsya, hariho abarikutunga oburemeezi butari bumwe na bumwe kyahika omurimo gw'okwontsya na munonga kyahika aha mirimo ei barikukora. Reero ebindi ebizibu oshanga ngu omukazi tiyafuna bureeberezi burungi, taine b'omuka, taine nyima ab'okumuheereza, ab'okumushagika kumuheereza ebyokurya, ebyokunywa, ebyakubaasa kuheereza amaani omubiri gwe bikabaasa kukora ki, bikakora amashereka. Then na n'obuzibu oburiho aha murembe ogwa hati, tugiire kushanga twashanga ngu abantu baingi aheeru na munonga abashaija nibareeba ngu okwontsya N'ekintu kirikushwazana ninga shi kirikudisgustinga ahabw'ebiteekateeko ebyizire bikatuzamu. Mbwenu oshanga ngu abakazi tibaine freedom ninga shi tibaine bugabe ngu oyonsye omwana waawe obu waahurira nooyenda kumwonsya. Hati ku orikuba ori aha mwanya waaza kwonsya oine kweshereka, oine kweshangira aha mutwe kwonka mbwenu obwo bwona n'obuzibu obu abakyara bakufuna baaba nibonsya. Ka tukozese akaire aka okwegyesa omukazi oku aine kukwatamu omwana we Kyahika omu kaire k'okwontsya. Ku orikuheza kukwata eibeere ryawe ahu naakugambira hatari aha nywanto nainga shi eki kya buraka eki barikweta riyora, okwata gye eibeere ryawe ositorokinga nainga shi oriteeza aha munwa gw'omwana waawe. Ku orikumwitsya aha enywanto waagiteeza aha munwa gwe, ahika naayashama kukora ki? Kutamira eibeere. Haza ku arikuheza kuritamira, waaba nooyenda kumanya ngu omwana waawe yaatamira gye eibeere arimu naayonka gye, eky'okubanza yaaba naayonka tarikukora sounds nainga shi Notakuhurira namirinkuza sound ei orikuba nohurira amate nigamuzamu nigagyenda ekyo n'ekyokubanza. Ekyakabiri omwana waawe kumanya ngu arimu nayonka gye omunwa ogwife niguba guhinduriize nayeshama gwija kukora ki guhinduriza then ogw'eruguru nigwo nigureeba ahaiguru munonga gukwata ki eibeere eki ekyokwiragura eki nakugambira kyona nikyo ekiri haihi kumuza omu kanwa. Then hati ayonka gye, akiheza kwonka yaarirekura toshemereire kunyurura omwana waawe eibeere omu kanwa. Eky'okubanza noobaasa kumucwa omunwa nainga shi naiwe enywanto yaawe nainga shi omunwa gw'eibeere gukore ki, gukore ekironda. Omwana ku akuheza kwonka yaahurira yaahaaga arekura eibeere, akiheza kurekura eibeere, omwana waawe okwata omuteeka nkahi, omuteeka aha ibega, omuteerateera nainga shi omusiimuura ohurira yaatura omubi. Hati omwana noobaasa kumubyamisa nainga shi ogume okiikire kugira ahu orikwenda kumuteeka. Nyenkyakare nituza kukugambira obukoryo bw'omukazi ozaire aine kukozesa kwenda ngu agire amashereka. Ku okumanya oti naaza kwontsya, onaaba engaro zaawe n'amaizi na saabuuni kugira otakwata aha ibeere okateekaho oburofa omwana akakora ki? Ebirwara bye ebyirukano n'ezindi ndwara zoona.